dans l'ombre étroite d'une ruelle parisienne. Sous la pluie battante qui fouettait les pavés comme des larmes divines. Je sentis le premier baiser d'un garçon effleurer mes lèvres, un feu interdit qui consuma en un instant les chaînes invisibles de mon enfance. Mes frères? Ces géants solides qui m'avaient élevé dans les rires et les bagarres de notre appartement bondé du Marais. Surgirent alors comme des ombres vengeresses. Leurs poings serrés reflétant non seulement la rage d'une tradition brisée, mais le poids d'un amour fraternel déchiré par l'inconnu. Ce soir-là, à 16 ans, je compris que mon cœur, ce traître silencieux, battait pour les garçons, et que pour le sauver, je devrais peut-être le briser moi-même. Les jours suivants furent un tourbillon de silence lourd et de regards fuyants. Notre maison. Ce vieux immeuble haussmannien aux murs tapissés de photos jaunies au papa en uniforme de la Légion étrangère. Maman avec son sourire éternel avant le cancer devint une prison où chaque craquement du plancher résonnait comme un jugement. Louis, l'aîné, le pilier de la famille depuis la mort de papa, me fixait à table avec des yeux qui disaient « Qu'est-ce qui t'arrive ? Petit ? T'es pas comme nous. » Il avait 25 ans. Un corps forgé par les chantiers navals de Brest où il bossait l'été. Et un cœur conquis par Marie, sa fiancée aux courbes généreuses qui riait fort et cuisinait des tartes aux pommes. Pierre, 22 ans. L'artiste raté qui grattait sa guitare dans les cafés de Montmartre. Tentait de détendre l'atmosphère avec ses blagues. Mais même lui, ce séducteur de serveuse aux yeux verts, sentait le malaise. Et Jean, mon frère jumeau presque. 20 ans. Étudiant en droit à la Sorbonne. Avec ses lunettes cerclées et son air perpétuellement songeur. Me glissait des regards complices la nuit. Comme s'il devinait déjà le gouffre en moi. Je m'appelais Alexandre. Né sous le ciel gris de Paris en 2007. Le petit dernier d'une lignée de 4 fils que maman appelait ses loups. On grandissait dans ce quartier animé du Marais, où les librairies anciennes côtoyaient les boutiques de mode excentriques, et où l'air embaumait le pain frais et les effluves de vin rouge des bistrots. Mes frères étaient mon monde, ils m'avaient appris à taper dans un ballon sur les berges de la Seine, à escalader les toits pour voir les lumières de la tour Eiffel scintiller comme des promesses, à mentir à maman pour couvrir nos bêtises. Ils parlaient de filles sans fin, les cuisses de Sophie la voisine, les lèvres pulpeuses de Clara rencontrées au lycée. Moi, je hochais la tête, riais aux éclats. Mais au fond, un vide béant s'ouvrait. À 13 ans. Quand Louis ramena sa première copine et qu'on entendit les gémissements étouffés à travers le mur. Je me cachai dans ma chambre, le cœur cognant, imaginant non pas une femme, mais le garçon du parc. Celui aux cheveux noirs et au sourire timide qui m'avait frôlé la main lors d'une partie de foot. Ce fut ce garçon, Étienne, qui alluma la mèche. Étienne Duval, 17 ans. Fils d'un boulanger normand transplanté à Paris pour ses études d'art à l'école des Beaux-Arts. On s'était croisés au lycée Henri IV. Ce bastion bourgeois où les fils de bonne famille apprenaient à conquérir le monde. Il avait des yeux verts comme la campagne qu'il regrettait. Une peau pâle parsemée de taches de rousseur. Et une façon de dessiner pendant les cours d'histoire qui me fascinait. Nos premiers échanges furent anodins, un prêt de stylo. Un commentaire sur le prof barbant. Mais un après-midi d'automne, sous les feuilles mortes du Luxembourg, il m'invita à poser pour son croquis. T'as un visage expressif, Alexandre. Comme un tableau de Delacroix au tourmenté. Vivant. Ses doigts effleurèrent mon épaule pour ajuster ma posture. Et ce fut comme un éclair, mon corps réagit. Un frisson qui remonta jusqu'à mon âme, me révélant que l'amour, pour moi,
n'était pas ce que mes frères décrivaient avec leurs conquêtes hétéroclites. On se revit en secret. Les parcs parisiens devinrent nos refuges, les allées ombragées du jardin des Tuileries, où on partageait des croissants volés et des rêves chuchotés, les quais de la Seine au crépuscule, où ses lèvres effleuraient les miennes pour la première fois. Un baiser maladroit, sucré de timidité et de désir naissant. Étienne était ouvert. Assumé depuis ses 14 ans dans un petit village de Normandie où un oncle gay l'avait protégé des moqueries. C'est pas un crime. Alex, murmurait-il contre mon cou, ses mains tremblantes explorant ma peau sous le pull. C'est juste qui on est. Et toi? T'es beau comme ça. Ces mots étaient un baume sur mes doutes. Mais ils ravivaient aussi la peur, et si mes frères l'apprenaient? Louis, avec sa force brute. Pierre avec son besoin de tout partager. Jean avec son intuition aiguisée comme une lame. La kermesse du lycée fut le point de non-retour. C'était fin mai. L'air chargé d'odeurs de barbe à papa et de transpiration juvénile. Les stands illuminés par des guirlandes clignotantes sous un ciel d'azur parisien. Étienne et moi. On s'était éclipsés derrière le chapiteau de tir à la carabine. Nos corps pressés l'un contre l'autre dans l'urgence d'un amour adolescent. Son souffle chaud sur ma nuque. Mes doigts dans ses cheveux à un moment volé. Pur. Où le monde s'effaçait. Mais le destin. Ce farceur cruel. Avait d'autres plans. Jean surgit de l'ombre. Son visage pâle sous les lumières tamisées. Les yeux écarquillés comme s'il avait vu un fantôme. Alex? C'est. Quoi ça? Sa voix chevrota. Un mélange de choc et de trahison qui me transperça. Étienne s'écarta. Rouge de confusion. Marmonnant un jeu. Désolé avant de filer dans la foule. J'en ne dis rien ce soir-là. On rentra en métro. Le silence pesant comme un linceul. Ses épaules raidies contre les miennes. À la maison. Les frères étaient déjà là, Louis rentrait d'un match de foot avec des potes. Couvert de boue et riant fort, Pierre strumine sa guitare. Une bière à la main. Entouré de copines qui gloussaient. L'atmosphère était légère. Fraternelle. Jusqu'à ce que Jean lâche. D'une voix blanche, faut qu'on parle. D'Alex. Les rires s'éteignirent. Louis posa sa chope. Ses yeux plissés, quoi? Encore une connerie au lycée? Pierre haussa les épaules. Mais Jean secoua la tête. Les larmes aux yeux. C'est pas une connerie. C'est. Il embrassait un garçon. Le monde s'effondra. Louis bondit. Son visage virant au rouge, quoi? T'es malade ou quoi? Gamin? Ses poings s'abattirent sur la table, faisant trembler les verres. Pierre? Abasourdi. Murmura, attends. C'est une blague. Hein? Mais Jean? Mon jumeau de cœur. Fixait le sol. La voix brisée, je l'ai vu. Louis. Avec Étienne. C'était. Vrai. Moi. Prostré dans un coin. Les mots se coincèrent dans ma gorge. La rage de Louis éclata en un hurlement, papa se retournerait dans sa tombe. T'es un homme. Bordel. Les hommes aiment les femmes. Pas. Pas ça. Il me gifla un claquement sec qui envoya ma tête cogner le mur. Le sang coula de ma lèvre. Salé comme mes larmes. Et dans ce chaos, je vis l'amour fraternel se fissurer. Se tordre en haine. Les semaines qui suivirent furent un enfer cloîtré. Louis m'interdit de sortir.
me surveillant comme un prisonnier. Ses sermons quotidiens sur l'honneur familial résonnant dans les couloirs étroits. T'as grandi avec nous, Alex. On t'a tout appris. Et toi? Tu nous trahis comme ça, Pierre? Perdu. Alternait entre pitié et déni. M'apportant des BD en cachette mais évitant mes yeux. Seul Jean tentait de recoller les morceaux, la nuit. Il s'asseyait sur mon lit. Sa voix un murmure dans l'obscurité. Je suis pas en colère. Tu sais. Juste. Surpris. Mais Louis? Il a peur. Peur pour toi. Pour nous tous. Son aveu. Un soir? Me brisa, j'ai déjà embrassé un gars. Une fois. À la fac. C'était rien. Mais. Je comprends. Ces mots? Fragiles comme une confidence volée. Ravivèrent une lueur d'espoir. Peut-être que la famille n'était pas perdue. Pourtant. La kermesse avait des échos. Étienne m'envoya des messages désespérés. Reviens. On s'enfuit à Montmartre. On recommence mais la peur me paralysait. Un après-midi. Alors que Louis était au boulot. Je m'éclipsais pour le voir au parc Monceau. Ces allées bordées de statues antiques où les amours interdits semblaient gravés dans la pierre. On s'embrassa sous un saule pleureur. Ses larmes se mêlant aux miennes. Je t'aime, Alex. Pas comme un frère. Pas comme un ami. Vraiment. Ces mots étaient un serment. Un feu qui consumait mes doutes. Mais au retour. Le piège se referma, Pierre m'attendait à la porte. Le téléphone d'Étienne en main, il l'avait trouvé dans ma chambre. C'est lui? Le garçon? Sa voix tremblait. Non de colère, mais de tristesse. Dis-moi la vérité. Frangin. La confrontation familiale éclata ce soir-là. Autour d'un dîner froid de reste. Louis hurla. Pierre pleura. Jean défendit. Laissez-le tranquille. C'est son cœur. Pas le nôtre. Mais Louis. Les veines saillantes. Dégaina l'arme fatale, si papa était là. Il te renierait. T'es plus un Duval. Ces mots me tuèrent un peu. Évoquant le fantôme de notre père. Cet homme rude qui nous avait appris la force. Pas la vulnérabilité. Je m'enfuis dans la nuit parisienne. Courant à travers les boulevards illuminés. Le cœur en lambeaux. Jusqu'à la Seine qui charriait ses eaux noires comme mes secrets. C'est là. Sur un banc du pont des Arts. Que Jean me retrouva. Il s'assit. Essoufflé. Et posa une main sur mon épaule ou un geste simple. Fraternel. Qui guérit plus que des mots. On est tous perdus. Alex. Moi. J'ai triché sur mes examens à la Sorbonne. Pierre. Il fume en cachette pour oublier ses échecs. Louis. Il frappe Marie parfois. Quand la colère monte. Sa confession coula comme un fleuve. Révélant les failles de nos armures. On est des frères. Pas des saints. Et ton amour. C'est pas une maladie. C'est toi. Pour la première fois. Je pleurais sans honte. Et Jean m'étreignit. Son corps solide contre le mien. Un pont vers la rédemption. Le chemin vers la guérison fut sinueux. Pavé de disputes et de silence. Louis, rongé par la culpabilité, consulta un prêtre pas pour me guérir.
mais pour soulager son âme. Pierre organisa une soirée frères seulement au Stade de France, où on hurla pour l'équipe de foot, la sueur lavant les rancunes. Et Étienne? Il patienta. Son amour une encre dans la tempête. Un été. On partit tous à la campagne. Dans la maison de Normandie de la famille d'Étienne, des champs dorés sous un ciel infini. Où les garçons comme nous n'étaient plus des anomalies, mais des âmes libres. Là-bas, sous les étoiles, Louis s'approcha de moi un soir. Une bière à la main. J'ai été un con. Petit. Peur de te perdre? Peur que le monde nous juge. Sa voix craqua. Et pour la première fois, il me serra dans ses bras un huc d'ours. Maladroit. Vrai. Aime qui tu veux. Tant que c'est sincère. Pierre composa une chanson pour nous. Des accords doux sur sa guitare. Et Jean avoua son propre baiser passé, transformant notre secret en lien. Aujourd'hui, à 20 ans, je marche dans les rues de Paris avec Étienne. Main dans la main. Sous les regards indifférents de la ville des Lumières. Mes frères sont là. Solides. Imparfait, Louis marié à Marie. Père d'un petit loup, Pierre exposé dans une galerie underground, Jean avocat pour les droits LGBTQ+. On a grandi. Entouré non plus de chaînes, mais d'un amour qui transcende les genres. Les peurs. Car au fond, l'amour n'est pas une découverte solitaire, c'est un pont que la famille construit. Pierre par pierre. Vers l'humanité partagée. Les mois suivant la confession de Jean marquèrent un tournant fragile. Comme ces pluies d'automne parisiennes qui lavent les trottoirs sans jamais apaiser l'âme. Étienne et moi. On se voyait en cachette encore. Nos rendez-vous volés dans les sous-sols des cinémas d'art et d'essai du quartier latin. Où les films de Visconti projetaient des ombres d'amour maudits sur nos visages enlacés. Il sentait bon la peinture à l'huile et le tabac blond. Ses doigts tachés de fusain traçant des motifs invisibles sur ma peau. Imagine-nous à Rome. Alex chuchotait-il. Ses lèvres contre mon oreille. Libre. Comme dans ces films. Mais la réalité nous rattrapait, un appel de Louis. Un regard suspicieux de Pierre lors du dîner familial. Et le fantôme de la gifle qui pulsait encore sur ma joue. Un soir de novembre. La tempête éclata pour de bon. On était tous réunis pour l'anniversaire de maman ou plutôt. Pour son absence. Ce rituel annuel où on allumait une bougie sur un gâteau trop sucré et où les souvenirs affluaient comme des vagues. La table était dressée dans notre salon exigu. Les assiettes chargées de quiche lorraine et de fromages affinés. Les remplis de l'odeur de vin rouge et de regret. Louis, déjà éméché, leva son verre à maman, qui nous voulait fort. On trinqua. Mais ses yeux glissèrent vers moi. Dur comme le granit breton de son enfance. Pierre tenta de détendre, et à Alex. Qui grandit trop vite. Rire forcé. Puis Jean. Maladroitement. Ajouta, à l'amour. Quel qu'il soit. Le silence tomba comme une guillotine. Louis explosa. L'amour? Tu parles de quoi? Toi? De celui qui te fait embrasser des mecs dans l'ombre? La pièce se figea. Pierre toussa. Étouffé par son vin. Moi. Le cœur battant. Je fixai mon assiette. Les mots coincés. Louis. Arrête, murmura Jean. Mais l'aîné balaya l'air d'un geste rageur. Non. Faut qu'on en parle. Une fois pour toutes. T'es gay. Alex? C'est ça.
Ton secret puant. Le mot égayé claqua comme un fouet. Cru. Libérateur et destructeur à la fois. Je relevai la tête. Les larmes brûlantes, oui. Et alors? C'est pas un crime. Louis se leva. Renversant sa chaise, pour moi. Si. T'es un Duval? Bordel. Pas une de ces folles du Marais. La dispute dégénéra en hurlements. Pierre intervint. Les mains tremblantes, calmez-vous. Les gars. C'est la famille. Mais Louis? Les veines gonflées. Pointa un doigt accusateur, la famille. C'est la tradition. Papa haïssait ces trucs-là. Il l'a dit avant de partir en mission. Mes fils seront des hommes. Pas des invertis. Ces mots, invoquant le spectre paternel, me transpercèrent. Notre père, mort au Mali en 2015, n'avait jamais rien dit de tel aussi. Les souvenirs se brouillèrent, ses accolades rudes. Ses leçons de virilité. Jean bondit, papa t'aimait. Louis, pas tes préjugés. Et Alex? Il est comme nous humains. Faillible. Mais l'aîné, aveuglé, me gifla à nouveau. Plus fort. En voyant valdinguer le gâteau. Sors d'ici si t'es pas un homme. Je m'enfuis dans la nuit. Le goût du sang et du sucre sur les lèvres. Courant vers le seul refuge, l'atelier d'Étienne. Un grenier bohème près de Bastille. Jonché de toiles inachevées et d'odeurs de térébenthine. Il m'ouvrit la porte. Alarmé par mon visage tuméfié. Mon Dieu. Alex. Ses bras m'enveloppèrent. Et on s'effondra sur le matelas défoncé. Nos corps entrelacés dans une étreinte désespérée. Ils me haïssent, sanglotai je. Et il caressa mes cheveux, non. Ils ont peur. Comme toi. Au début. Cette nuit-là. Notre amour s'approfondit au pas seulement charnel. Avec ses explorations timides et fiévreuses. Mais spirituelles. Un pacte scellé dans les larmes. Étienne me raconta son coming out, son père. Le boulanger bourru. L'avait chassé un mois. Avant de craquer et de l'étreindre en pleurant. Les familles reviennent toujours. Si l'amour est fort. Le lendemain. Jean débarqua à l'atelier. Seul. Les yeux rougis. Louis regrette. Il a passé la nuit à boire. À marmonner des excuses à la photo de maman. On marcha ensemble le long de la Seine. L'eau grise reflétant nos silences. Il a ses démons. Alex. Après papa. Il s'est juré de nous protéger. Mais c'est pas de la haine, c'est de l'amour tordu. Jean avoua plus, son propre flirt avec un camarade de fac. Avorté par la honte. On est tous en train de se découvrir. Toi. Tu as le courage de l'assumer. Ces mots semèrent une graine, peut-être que la fracture pouvait guérir. Pourtant. La tension persista. Pierre, médiateur maladroit, organisa une sortie de réconciliation au Parc des Princes. Un match de foot où l'adrénaline devait laver les rancunes. Louis accepta à contre-cœur. Son corps massif tassé sur les gradins bondés. Pendant la mi-temps. Il grogna, j'ai vu un psy. Gamin. Il dit que je projette mes peurs. Un pas timide. Mais sincère. Le match se termina par une victoire. Et dans l'euphorie des chants, Louis me tapa l'épaule, t'es toujours mon petit frère. Pas d'excuses formelles. Mais un début. Noël approcha. Et avec lui.
La tradition familiale, la messe à Notre-Dame. Puis le réveillon avec foie gras et bûche. Cette année, Étienne fut invité à un test. Il arriva. Nerveux. Un bouquet de lilies à la main. Sa chemise cintrée soulignant sa silhouette élancée. Louis le toisa. Mais serra la main, bienvenue. Le dîner fut tendu. Les conversations dansant autour du sujet tabou. Mais Jean lança, racontez-nous comment vous vous êtes rencontrés. Étienne, avec son charme normand, parla du Luxembourg. De nos rires sous la pluie. Pierre rit. Louis hocha la tête. Et quand minuit sonna, sous le gui factice, Étienne m'embrassa doucement à un baiser chaste, mais vu par tous. Le silence fut rompu par l'applaudissement de Jean, suivi de Pierre. Louis? Il détourna les yeux, mais ne dit rien. Un silence approbateur. L'hiver fondit en printemps. Et notre amour fleurit. Étienne exposa ses toiles à une galerie du Marais des portraits d'amants entrelacés. Inspirés de nous. Qui attirèrent critiques et regards curieux. Moi. Je commençais des études de littérature à la Sorbonne. Écrivant des poèmes sur cet amour naissant. Des vers qui saignaient l'âme. Mes frères évoluèrent, Pierre composa une ballade pour un festival queer. Jean milita pour une asso LGBTQ+ à la fac. Louis, le plus lent, appela un jour, viens à Brest l'été prochain. Marie veut te voir. Et Étienne aussi. Un olive branche. Tordu mais vrai. Mais la vie, cette dramaturge impitoyable, réserva un coup de théâtre. En juin, Étienne reçut une lettre, son père, malade d'un cancer, l'appelait en Normandie. Il veut me voir avant. La fin. Le voyage fut un calvaire, la route sinueuse. Les champs verts moqueurs. À l'hôpital de Caen. Le boulanger. Amaigri. Fixa Étienne, j'ai été dur. Mais je t'aime. Fiston. Et ton Alex. Invite-le à la ferme. Des larmes. Des embrassades. Moi. Appelé en urgence. Arrivé pour l'enterrement, une cérémonie simple sous la pluie normande. Où Étienne s'effondra dans mes bras. Mes frères vinrent. Par solidarité, Louis creusa la tombe avec les locaux. Pierre joua une mélodie funèbre. Jean lut un poème. Dans l'église rurale, entouré de paysans burinés, on fut une famille élargie, unie par la perte. Ce deuil nous lia plus fort. Étienne hérita de la boulangerie. Et on s'installa là-bas l'été. Pétrissant la pâte côte à côte. Nos rires résonnant dans la chaleur du four. Louis visita. Aidant aux livraisons. Et un soir, autour d'un feu de camp, il confessa, j'ai eu une aventure avec un collègue. Une fois. Panique totale. Toi. T'es plus courageux. La révélation libéra tout, on pleura. On rit. On se serra les coudes. Pierre trouva l'amour avec un musicien androgyne. Jean avec une activiste trans. Notre fratrie, jadis hétéronormée, devint un kaléidoscope d'identité. À l'automne suivant, Paris nous rappela. Étienne et moi. On loua un appartement rue des Abbesses. Avec vue sur le Sacré-Cœur. Mes frères vinrent pour l'inauguration, champagne. Rire. Toast. Anouk dit Louis.
levant son verre. À l'amour qui nous rend humains. Et dans ce moment, je compris, grandir entouré de frères n'était pas une cage, mais un tremplin. Eux aimaient les filles. Moi les garçons aimaient l'amour. Ce feu universel nous unissait tous. Pourtant, sous cette façade réconciliée, des ombres persistaient. Comme ces nuages bas qui voilent la tour Eiffel en décembre. Étienne, hanté par la mort de son père, sombra dans une mélancolie qui rongeait notre idylle. Ces nuits d'insomnie passaient à fixer le plafond craquelé de notre appart. Se transformaient en disputes chuchotées, tu comprends pas. Alex. Il est parti sans dire pardon. Je le serrais contre moi. Nos corps nus entrelacés sous les draps froissés. Mais ses yeux restaient lointains. Verts comme des prés normands inaccessibles. Laisse-moi t'aider, implorais-je. Mais il se murait, peignant des toiles sombres de silhouettes brisées. De mon côté, la Sorbonne devint un champ de mines. Les cours de littérature queer, avec leurs textes de Proust et de Gide, me nourrissaient l'âme. Mais les murmures des camarades, le petit Guédé Duval, me piquaient comme des épines. Un soir, après une conférence sur l'homosexualité dans la France post-Vichy, un groupe de machos du rugby club me coinça dans les couloirs. T'es le frère de Louis. Hein? Le footballeur? Il sait pour tes petites manies? Le leader? Un colosse nommé Marc. Ricana. Et sa bande m'encercla. Un coup de poing vola. Atterrissant sur mon ventre, je pliai. Le souffle coupé. Mais Jean surgit de nulle part, son instinct de jumeau. Toujours. Touchez-le. Et vous aurez affaire à moi. Sa voix. Ferme comme un avocat en plaidoyer. Les filles reculaient. Mais le mal était fait, la peur revint. Viscérale. Jean devint mon encre cette année-là. Étudiant brillant. Il jonglait entre ses examens et les manifs pour le mariage pour tous. Encore frais dans les mémoires. Un après-midi. Dans un café bondé de Saint-Germain. Il m'avoua, j'ai un copain. Alex. S'appelle Théo. Un artiste comme Étienne. Mais plus. Sauvage. Théo. 21 ans. Dreadlock et tatouage. Était un activiste queer qui squattait des expos illégales. Leur histoire. Passionnée et chaotique. Inspiré Jean, il m'a appris à assumer. Comme toi avec Étienne. On rit de nos symétries fraternelles. Mais sous-jacent. Les doutes, Louis. Toujours le rock instable. Appelé pour des conseils codés, comment je gère Marie? Elle veut un deuxième gosse. Mais moi. Sa voix trahissait une crise. Un mariage ébranlé par ses propres ombres bisexuelles refoulées. Pierre. De son côté. Flamboyait. Sa balade queer. Frère d'ombre. Cartonna dans les clubs underground de Pigalle. Attirant un public éclectique. Il tomba amoureux de Lucas. Un batteur androgyne aux yeux soulignés de Cole. Et leur duo musical devint viral sur les réseaux. C'est la liberté. Frangin, me dit-il un soir. Lors d'un concert gratuit sous les ponts. Lucas, avec sa voix rauque, chantait des hymnes à l'amour fluide. Et Pierre, guitare en bandoulière, rayonnait. Mais la célébrité apporta ses poisons, des trolls homophobes. Des menaces anonymes. Une nuit. Après un show, Pierre rentra couvert d'échymose ou une bagarre dans une ruelle. Pour Lucas, grognatait-il.
Et on veilla ensemble. Appliquant des glaçons. Jurant fidélité à cette nouvelle famille queer. Louis, le plus tourmenté, craqua en janvier. Un appel paniqué à 3 heures du matin, vient. Alex. Brest. J'ai merdé. Je pris le premier train. Le cœur serré. Traversant la France endormie sous une neige rare. À l'arrivée. Marie. Les yeux bouffis. M'ouvrit, il est parti pêcher. Mais c'est pas ça. Louis rentra au lever du jour. Sentant le sel et le whisky. Et s'effondra dans la cuisine rustique. J'ai revu ce collègue. On a couché. 2 fois. Les mots sortirent en hoquet. Son corps massif secoué de sanglots. Je suis comme toi. Gamin. Tordu. Je l'étreignis. Pour la première fois en protecteur, non. T'es humain. Et on va le dire à Marie. Ensemble. Le coming out de Louis fut un ouragan. Marie. Forte comme une bretonne des tempêtes. Hurla d'abord. Brisa une assiette. Puis pleura dans mes bras. Je l'aime, Alex. Mais ça change tout. On passa des nuits à parler. À pleurer. À reconstruire. Louis consulta un thérapeute à Rennes. Spécialisé dans la bisexualité. Et petit à petit. La vérité libéra, il aimait Marie. Mais aussi cet aspect de lui. Refoulé depuis l'enfance. Merci de m'avoir montré le chemin, me dit-il un soir. Sur le port. Face à l'Atlantique déchaîné. Tes baisers avec Étienne. C'était courageux. Étienne, entre-temps, émergea de sa brume. Inspiré par le deuil. Il lança une série d'œuvres, Héritage brisé. Des portraits de père et fils. Exposés à la Biennale de Lyon. Une toile nous représentait. Enlacée sous un pommier normand. Et la critique acclama, un hymne à l'amour filial queer. Notre relation s'approfondit au voyage à Amsterdam. Où on dansa dans des clubs gays sous des néons roses, dîners intimes où il cuisinait des crêpes salées. Ses yeux pétillants contant des anecdotes paternelles. Mais un soir, une dispute éclata, tu parles toujours de tes frères. Et nous? J'expliquai ma loyauté. Et on se réconcilia dans une tendresse renouvelée. Nos corps fusionnant à un rythme lent. Poétique. Le printemps apporta un miracle, une réunion familiale à la ferme normande. Tous, frères. Amour. Marie et le bébé à venir. On pêcha dans la rivière. Rit autour d'un barbecue. Et sous les étoiles. Louis leva un toast, à nos secrets partagés. À l'amour qui nous définit pas. Mais nous élève. Jean et Théo s'embrassèrent ouvertement. Pierre et Lucas improvisèrent un jam session. Étienne et moi dansâmes. Mains liées. Pour la première fois. La fraternité n'était plus une ombre. Mais une lumière arc-en-ciel. Pourtant. La KCH Teen n'abdique pas. En été. Une menace plana, un article dans un tabloïd conservateur. Les Duval, dynastie du scandale queer. Déterré par un journaliste fouineur. Menace de job pour Louis. Annulation pour Pierre. On unit nos forces, Jean porta plainte pour diffamation. Étienne peignit une réponse satirique. Moi j'écrivis un essai viral sur Medium. La vague retomba. Nous plus forts. Prouvant que l'amour
Face à l'adversité. Forge des alliances indestructibles. À l'automne. Notre amour à Étienne et moi culmina en une demande simple, vieillissons ensemble. Alex. À Paris. En Normandie. Partout. Oui. Murmurai-je. Et nos baisers scellèrent un avenir. L'hiver 2028 enveloppa Paris d'un manteau de givre, transformant les haussmanniens en palais de cristal. Mais notre appartement rue des Abbesses restait un havre chaud, imprégné d'odeurs de café et de toile fraîche. Étienne, à 20 ans, avait vendu sa première grande œuvre, un diptyque de frères enlacés, inspiré de nous pour une somme qui nous permit un voyage surprise, Venise. La cité des amours masqués. On erra dans les canaux brumeux. Gondole privée glissant sous le Rialto. Ses doigts entremêlés aux miens. Ici, personne ne juge, murmura-t-il. Et sous un pont. Nos lèvres se trouvèrent dans un baiser salé d'eau lagunaire, chargé de promesses. Mais même là, les ombres familiales suivaient, un appel de Pierre. Paniqué. Lucas a été agressé. Homophobe au club. Viens. Le retour fut brutal. Lucas, visage bandé, gisait dans leur loft de Belleville. Pierre veillant comme un lion blessé. Ils l'ont tabassé pour faire le ménage, cracha Pierre. Les poings serrés. On organisa une veillée, Jean avec ses contacts légaux. Louis arrivant de Brest en train de nuit. Marie au téléphone pour du soutien moral. Théo, fidèle, cuisina un festin breton. Et Étienne dessina un portrait de Lucas en guerrier. La nuit, on parla jusqu'à l'aube de peurs partagées. De cicatrices invisibles. C'est pour ça qu'on se bat, dit Lucas. Voix rauque. Pour que nos amours soient normaux. Ce drame resserra nos liens. Transformant la peur en militantisme, Pierre lança une pétition. Genre une manif. Et moi. Un podcast sur les violences queer. Louis, pendant ce temps, naviguait ses eaux troubles. Son coming out bisexuel avait sauvagé son mariage, Marie. Après thérapie, l'accepta. Et leur deuxième enfant, une fille prénommée Élise, naquit en février. Un rayon dans la tempête. Elle a tes yeux. Alex, dit-il lors d'une visite, me tendant le bébé emmailloté. Tenir Élise. Si fragile. Si pure. Dissipa mes doutes, l'amour queer n'était pas une fin, mais un legs. Louis confia, j'ai rencontré un type à un chantier. On discute. Rien de plus. Mais ça me fait du bien. Sa vulnérabilité, jadis cachée sous la brute, était maintenant une force partagée. Jean et Théo. Flamboyé en couple power, Théo exposa à Berlin. Jean plaida sa première affaire pro bono pour un jeune trans discriminé. Leur appartement du 5e, rempli de livres et de sculptures abstraites, devint notre QG. Un soir, lors d'un dîner aux chandelles, Théo leva son verre à Alexandre. Le pionnier. Sans ton courage, on serait encore dans le placard. Rire. Toast. Et plus tard, dans la chambre, Jean et moi échangeâmes un regard complice, frère dans l'âme, amant dans la vérité. Mais le twist vint d'Étienne. En mars, lors d'une expo solo à la Fondation Cartier, il rencontra un galeriste charismatique. Holdé. Un Français-Américain nommé Raoul.
aux tempes grisonnantes et au sourire magnétique. C'est pro, jura Étienne. Mais je vis les textos tardifs. Les dîners réseautage. La jalousie. Ce serpent. Rampa en moi, nuit solitaire à ruminer. Imaginant leurs mains sur sa peau pâle. C'est rien, insista-t-il lors d'une dispute orageuse. Nos voix échoant dans l'appart vide. Tu doutes de nous? Je hurlai, de toi. Oui. Après tout ce qu'on a traversé? Il claqua la porte. Et Paris. Cette nuit-là. Me parut hostile. Ses lumières moqueuses. Les jours suivants furent un purgatoire, messages ignorés. Toiles inachevées. Pierre, sentant le vent, m'invita à un jam session, l'amour. C'est comme une chanson au faut laisser respirer. Lucas, guéri. Ajouta, ou le quitter si ça chante faux. Mais mon cœur hurlait non. Je bus avec Jean, confessant tout. Va le voir, conseilla Théil. À l'atelier. J'y allais. Trempé de pluie printanière. Et le trouver effondré sur une toile déchirée à un portrait de nous. Lacéré. Raoul. C'était une erreur. Un baiser. Stupide. Mais toi. T'es mon tout. Larmes. Embrassade. Et cette nuit. Notre réconciliation fut un feu, corps ardents. Âme nue. Un serment renouvelé sous les étoiles filtrant par la lucarne. La famille intervint. Comme toujours. Louis appela, si Étienne merde. Je lui casse la gueule. Pierre envoya une playlist de réconciliation rock. Jean organisa un week-end à la campagne, ferme normande. Feu de joie. Confession autour du vin cidre. Raoul fut banni. Et Étienne? Purifié. Pénible rupture réparée. Une série acclamée. Notre amour en sortit plus résili. Plus profond au des voyages à Lisbonne. Où on dansa fado larmoyant, des matins paresseux à Bacquère du pain. Ces rires contagieux. L'été apporta une joie, le mariage de Pierre et Lucas. Une cérémonie bohème au Père-Lachaise. Entourée de tombes illustres. Frères en smoking arc-en-ciel. On pleura lors des vœux, dans la musique de nos vies. Tu es la mélodie. Louis dansa avec Marie. Jean avec Théo. Étienne et moi. Enlacés. Sentîmes le cercle se clore. Mais la vie réserva un dernier GCN, un accident de voiture pour Jean. En rentrant d'une manif. Théo au volant. Coup de volant fatal sur la 13. Hôpital. Fracture. Mais vivant. La famille accourut, Louis annula un chantier. Pierre annula un tour. Moi. Je veillais. Tenant la main de Jean pâle. C'est rien, murmura-t-il. Mais ça rappelle, l'amour protège pas de tout. Cette épreuve nous unit plus, soins partagés. Rire forcé. Et une sortie triomphale en fauteuil pour Jean. Portée par nous tous. À l'automne. La paix revint. Étienne et moi adoptons un chat errant. Prénommé Liberté. Et nos nuits sont paisibles. Nos jours créatifs. Les frères. Dispersés mais liés. Appellent quotidiennement. L'amour. Ce découverte initiale. Est devenu un legs, pour nous. Pour Élise qui grandit avec des oncles queer. Pour un monde qui change. Printemps 2029 éclosit comme une promesse. Les cerisiers du Luxembourg en fleurs mirroring nos cœurs en renaissance. Étienne et moi.
On lança un projet commun, un graphic novel. Frères de cœur. Inspiré de notre saga aux illustrations vives de ses pinceaux. Texte poétique de ma plume. Les éditeurs mordirent. Et les avant-premières à la Fnac du Châtelet attirèrent une foule émue, larmes pour les scènes de coming out. Applaudissements pour les réconciliations. C'est thérapeutique, confia Étienne lors d'une signature. Son bras autour de ma taille. Un fan? Un ado timide de banlieue. Murmura, merci. Vous m'avez donné le courage. Ces mots, simples, cristallisaient la valeur humaniste de notre histoire, non pas un scandale, mais un phare pour les invisibles. Louis, père comblé. Évoluer vers la transparence. Élise. À 6 mois. Gazouillait dans ses bras massifs. Et Marie. Enceinte du 3e. Rayonnait. Ils ouvrirent leur cœur à un groupe de soutien bi à Brest. Louis témoignant anonymement, j'ai appris que l'amour n'a pas de genre, il a juste une âme. Un soir, il m'invita à pêcher. Comme papa autrefois. Sur le quai. Canne en main. Il lâcha, t'es fier de moi. Gamin? Plus que tout, répondis-je. Et on rit. Le vent salin emportant les vieux fantômes. Pierre et Lucas explosèrent, leur album Arc-en-ciel sonore grimpa les charts indie. Tour en Europe. Ils adoptèrent un chien rescue. Un bâtard joyeux nommé Harmonie. Et leur maison de Montreuil devint un hub artistique queer. Pierre composa pour moi une dédicace, à Alex. Qui a ouvert la porte. Lors d'un concert au Zénith. Dédié à nous. Les frères sur scène en guest. Ce fut cathartique, Louis tapant des mains. Jean chantant faux. Moi en coulisses avec Étienne. Embrassant son cou salé de sueur. Jean. Remis de l'accident. Plaida victorieusement pour une loi antidiscrimination accrue. Théo à ses côtés comme un pilier. Leur amour. Mature. Se concrétisa en pax discret à la mairie du 4e. Suivi d'un festin chez nous. À la famille élargie, Tosterhill. Et on dansa jusqu'à l'aube. Corps entremêlés dans une valse d'affection. Mais la romance d'Étienne et moi connut son climax doux amer. Lors d'un voyage en Provence, champ de lavande pourpre. Village perché, il s'agenouilla sous un olivier centenaire, épouse-moi. Alex. Pas pour la loi. Pour l'âme. La bague. Un anneau d'argent gravé du Luxembourg à l'éternité. Scintilla. Oui. 1000 fois oui. Et notre nuit fut un poème vivant, peau moite. Souffle syncopé. Un union sacrée sous les étoiles provençales. Le mariage. En septembre. Fut un carnaval familial, cérémonie civile au Marais. Puis réception à la ferme normande. Frère en tenues excentriques, Louis en kilt breton humoristique. Pierre avec guitare. Jean en costume arc-en-ciel. Marie chanta un air folk. Élise babilla. Théo et Lucas officièrent un toast musical. Nos vœux. Écrits à 4 mains, dans les tempêtes de l'enfance. Tu fus mon phare. Ensemble. On illumine le monde. Baiser sous les applaudissements. Et plus tard. Seul dans la grange. Notre amour consomma son serment en lent. Profond. Éternel. L'automne apporta des fruits, le graphic novel devint best-seller. Finançant une fondation pour jeunes LGBTQ+ en région. On voyagea, Tokyo pour l'art. New York pour les Pride. À chaque étape. Les frères suivaient appels vidéo. Visite surprise.
Louis lança un podcast sur la masculinité fluide. Pierre un label queer. Jean une clinique juridique gratuite. Hiver 20. Neigeux et tendre. Assis par la fenêtre. Liberté ronronnant. Étienne dessinant mon portrait. Je repensais au hook de notre histoire, ce baiser pluvieux dans la ruelle. Les frères surgissant. Aujourd'hui. C'était une médaille, la douleur forge alors. L'amour, romantique et fraternel, n'est pas une découverte isolée, c'est un tapestry humain. Tissé de casse et achetine. De larmes. De rires. Menant à une fin significative, l'acceptation. Non pas comme fin, mais comme commencement infini. Flashback au été 2015. L'année de la mort de papa. J'avais 8 ans. Paris suffoquait sous une canicule impitoyable. Et les Duval? Encore intacts. Campaient en Bretagne. Papa, en permission de sa dernière mission, construisait des châteaux de sable avec nous sur la plage de Quiberon. Mes loups grognaient-ils. Sa barbe rousse piquetée de sel. L'amour, c'est la force. Protégez les vôtres. Louis, 16 ans. Déjà grand gaillard. Hochait la tête, Pierre. 13. Esquissait des vagues sur son carnet, Jean. 10 ans comme moi. Me poussait dans l'eau écumante. Moi. Le petit. Je ramassais des coquillages. Sentant déjà ce tiraillement intérieur au pas pour les filles en maillot coloré. Mais pour le fils du voisin. Un gamin aux boucles blondes qui riait fort. Papa partit une semaine plus tard. L'appel vint pendant le dîner, explosion au Sahel. Identifié par un bracelet. Maman s'effondra. Un cri primal qui hanta nos nuits. Les frères se murèrent, Louis devint homme en un jour. Gérant facture et chagrin, Pierre composa des airs funèbres, Jean et moi. Collés comme des siamois. Pleurions en secret. Le deuil nous lia. Mais sema les graines de nos fractures, la virilité imposée. L'amour hétéro comme armure contre la douleur. Retour au présent. 2029. Ce souvenir ressurgit lors d'un pèlerinage familial à Quiberon. Pour le 15e anniversaire de papa. On planta un arbre sur la plage, un pin parasol. Symbole de résilience bretonne. Louis, tenant Élise qui gazouillait. Murmura, il serait fier. On hocha la tête. Larmes salées. Étienne, main dans la mienne. Ajouta, il vous a appris l'amour vrai. Ce soir-là. Autour d'un feu de camp. On raconta, mes premiers doutes à 12 ans. Observant les garçons au foot, la découverte d'Étienne comme un coup de foudre, les gifles de Louis comme des cris d'amour déformés. On a tous grandi ce jour-là, conclut Pierre. Sa guitare pleurant une mélodie douce. La romance avec Étienne s'épanouit en nuances subtiles. On adopta un rythme, matin à écrire. Après-midi à peindre. Soir aéré Paris et dîner autour d'argent. Vue panoramique depuis Montparnasse. Une nuit. Après une première au théâtre de l'Odéon ou une pièce queer sur les frères ennemis, il me confia, sans toi. Je peindrais des gris. Tu es ma couleur. Nos intimités devinrent poétiques, bain moussu où ses doigts traçaient des cartes sur mon dos, promenade nocturne où nos souffles synchronisaient avec le métro. Les frères. Chacun leur voix humaniste. Louis forma des jeunes à la pêche durable. Intégrant des ateliers sur l'identité, son podcast explosa. Invitant des figures comme Yannick Jadot pour des talks sur écologie et queer. Pierre et Lucas tournèrent un docu sur les scènes underground. Projeté au Festival de Cannes, standing ovation.
Larmes collectives. Jean, promu, défendit un cas emblématique, un ado rural venant touter. Gagnant non seulement le procès, mais une adoption par la communauté. Un twist mineur, une grossesse surprise pour Marie. Jumelle cette fois. Louis paniqua, et si elles sont comme nous? Mais on rit, mieux. Elles seront libres. La naissance. En mai fut une fête, on roula jusqu'à Brest. Et moi tenant les minuscules mains. Sentant le cycle amour filial. Romantique. Éternel. Été, road trip en van. De Paris à la Côte d'Azur. Rire sur les routes sinueuses. Baignade à aise. Dîner de bouillabaisse. Étienne et moi. Au volant alterné. Chantions Bowie, les frères. À l'arrière avec progéniture. Taquinet. Une nuit à Saint-Tropez. Sous les pins murmurants. On fit l'amour sur la plage déserte. Vagues caressant nos pieds à un moment de pure romance. KCH Tine apaisé. Automne, lancement de la fondation. Baptisé Loup libre. École en banlieue. Atelier pour ados, art. Écriture. Coming out SAF. Un gamin. Miroir de moi à 16 ans. Dessina son premier baiser garçon. Merci, dit-il. Et mon cœur gonfla. Hiver, Noël chez nous. Arbre décoré d'arc-en-ciel. Toast à papa. À maman. À nous. L'amour. Ce fil rouge. Tisser une tapisserie riche, KCH Tine des débuts. GCN des crises. Émotion des guérisons. Romantisme des unions. Et une fin significative, vivre authentiquement. Entouré. Aimé. 2029 toucha à sa fin. Mais notre saga s'étirait en chapitres vivants. La Fondation Loup libre s'étendit, antenne à Marseille. Partenariat avec des assos comme SOS Homophobie. J'y enseignais l'écriture thérapeutique. Aidant des jeunes à verbaliser leurs tourments. Un atelier. Un soir pluvieux. Vit un garçon de 15 ans. Karim. D'origine maghrébine. Lire son poème, dans l'ombre des minarets parisiens. J'aime un garçon aux yeux bleus. Applaudissements. Et Étienne. En guest artiste. Le portraitura une œuvre qui devint icône de la expo annuelle. Étienne. Muse et partenaire. Lança une collection portraits oubliés, senior LGBTQ+ de la génération Stonewall. Interviewé et peint. Une expo au centre Pompidou attira des milliers. Dont un ancien militant d'Act Up qui pleura devant son portrait, enfin vu. Notre amour. Ancré. Inspirait, collaboration. Où mes mots encadraient ces images. Un dialogue visuel littéraire célébré dans le monde. Louis. Pilier. Intégra la fondation comme mentor, frère protecteur, atelier pour pères hétéros en questionnement. J'ai failli perdre mon petit frère par ignorance, confiait-il. Son mariage. Solide. S'ouvrit à des dîners thématiques, Marie invitant des couples mixtes. Élise grandissant bilingue en amour inclusif. Pierre et Lucas. Star Indie. Financèrent un refuge pour victimes d'homophobie à Lille. Leur musique. Engagée. Sampla des témoignages, un hit. Écho du placard. Numéro 1. Ils devinrent parents via GPA en Espagne, un fils. Prénommé Rio. Aux boucles comme Lucas. Il chantera nos histoires, dit Pierre lors du baptême laïque. Frères parrains émus. Jean et Théo. Tandem légal artistique.
Plaidèrent pour une réforme, inclusion des identités fluides dans les manuels scolaires. Victoire au Sénat. Champagne au Louvre. Leur Pax évolua en parentalité, adoption d'une sœur pour Rio. Une petite Ukrainienne nommée Sofia. Reliant nos vies en réseau global. Un événement KCH Teen, acte de la Fondation. Données de jeunes exposés. Panique. Médias en folie. On unit, Jean pour le cyberdroit. Pierre pour la com. Louis pour la sécurité physique. Étienne et moi pour un manifeste artistique. La crise. Résolue en semaine. Booster à notre visibilité aux donateurs afflux. Impact sociétal décuplé. Romance, anniversaire de mariage. Étienne m'emmena à Florence. Berceau de l'art queer. Dans les Uffizi. Devant Botticelli. Il murmura, tu es ma naissance de Vénus. Nuit dans un palazzo. Amour sensuel sous fresques anciennes, un renouveau passionné. Flashback, mon premier Noël sans maman. 2018. À 13 ans. Frère et moi décorant l'arbre seul. Boule tintant comme des souvenirs. Louis accrocha l'étoile, pour veiller sur nous. Ce rituel. Jadis douloureux. Devint joyeux avec Étienne. Nos traditions fusionnant, crêpes normandes. Vin breton. 2029 ferma sur une manif géante place de la République, marche des fiertés élargies. Nous en tête avec bannière à frères pour tous. Discours de moi, j'ai grandi entouré de frères, eux aimaient les filles. Moi les garçons. Ensemble. On a appris que l'amour unit. Ovation. Embrassade. Et sous la statue. Nos lèvres scellèrent la victoire. Humanisme triomphant, nos vies. KCH Teen tissé en tapisserie de résilience. Inspirer un monde en mutation, preuve que l'amour. Romantique ou fraternel. Forge la société juste. 2030 Dauna avec espoir. Nos racines parisiennes s'enracinant plus fort. Le graphique novel Frères de cœur adapta en série Netflix. Tournage au Marais, acteurs ressemblant étrangement. Nous consultant sur set. Première à Deauville, tapis rouge. Larmes familiales. Louis. En smoking. Serra Étienne, t'as sauvé mon frère. Merci. La série. Acclamée. Toucha des millions. Déclenchant un wave de coming out. Étienne. Au Zénith. Exposa à la Tate moderne, rétrospective Amour interdit. Voyageant de Paris à Londres. Moi. Suivant. Écrivit un roman compagnon, Sous les pavés. Les baisers. Best-seller Goncourt. Nos succès. Entrelacés. Financèrent bourse pour artistes queer. Famille florissante, Louis. Père de 4 jumelles Marine et Océane. Folle de foot comme lui. Il lança une asso pêche inclusive. Pêchant avec des jeunes LGBTQ+. Pierre et Lucas. Parents de Rio et Luna, adoptés. Tournèrent un album famille, héritage chanté. Jean et Théo. Avec Sofia. Ouvrir un centre culturel hybride droit et art pour migrants queer. Un dernier GCN, diagnostic de santé pour Étienne, anxiété chronique. Hérité du deuil. Thérapie. Soutien familial, je veillais. Frère à plan quotidien. On est à meute, dit Louis. Guérison lente. Mais notre amour. Pilier. Fleuri en tendresse accrue aux promenades thérapeutiques au bois de Boulogne. Méditation partagée. Réflexion humaniste, assis sur notre balcon. Vue sur Sacré-Cœur.
Je contemplais le chemin. De l'enfance étouffante. Entouré de frères hétéros. À cette plénitude queer KCH tine des gifles. Émotion des confessions. Romantisme des baisers volés. GCN des crises. Valeur, l'humanité réside dans la vulnérabilité partagée. L'amour transcendant genre. Forgé dans l'adversité. Été, réunion plage Quiberon. Élise construisant château. Rio chantant. Toast à papa, tes loups sont libres. Nuits étoilées. Étienne et moi enlacés. Écoutant vague symphonie de paix. Automne, prix littéraire pour mon roman. Dédicace à Frère et Étienne. Pour les découvertes qui nous sauvent. Hiver, Noël 2030. Neige rare. Arbre scintillant. Rire. Cadeau symbolique, un coquillage pour chacun. Rappel des origines. Dans la lueur. Je suis, la fin n'est pas une clôture, mais un horizon ouvert. Où l'amour, découvert dans la douleur, illumine éternellement. Années filèrent, mais l'essence resta. À 30 ans. 2037. Paris toujours nôtre. Apparts élargis pour chats et souvenirs. Étienne, maître incontesté, dirigea une école d'art queer à Belleville. Moi, professeur à Sorbonne, enseignais littérature inclusive. Nos livres. Exposition. Inspiré génération. Frère, Louis. Quarantenaire d'Uriné. Capitaine Pêche. Père fier de 5 enfants arc-en-ciel. Pierre. Rocker légendaire. Festivalier annuel Frères sonores. Jean. Juge progressiste. Réformant loi pour égalité. Rassemblements annuels, Provence pour noces d'argent, nous. En 2034. Cérémonie intime sous olivier. Enfants jouant. Rire cascadant au legs vivant. Réflexion finale, j'ai grandi entouré de frères, eux aimaient les filles. Moi découvrais les garçons. Ce chemin. KCH tine de rupture. GCN de bataille. Émotion de larmes. Romantique de passion. Mena à sens, famille n'est pas sans seul. Mes choix d'aimer s'enchaînent. Humanisme, dans diversité. Unité, dans vulnérabilité. Force. Aujourd'hui. Sous ciel parisien. Main d'Étienne dans la mienne. Frère à portée. Je sais, l'amour. Cette découverte primordiale est le fil d'or tissant l'humanité.